Good evening and welcome to the Whisky Lover Society with me Gert Riet. Tonight we are looking at another budget whisky. So a whisky under $60, €60 Euros or £60. Pounds. So this is part of a series of budget whiskies and tonight we are looking at the Van Leggen Coast Strength. Now this will be the second one and I think I've got two or three more of the fun legends that I will be doing in the next couple of uh, days or maybe in next week or two. So um I was a little bit curious one of my uh, subscribers told me what we height fun legend. Um I kind of enjoyed the first one. Um I will also put the link uh, in the description for me that was kind of nice especially for a budget one. So tonight we are looking at the fun legend um cost drink. So I always enjoy a cost strength Um that's also you've got a little bit of leeway that you can drink it the way that you want add a little bit of water and um it stretches your budget a little bit further by adding some water so this is a single malt it is from the Isla region of course this is a, um not distilled by the uh, bottler um and of course there's no information available who the actual distiller is I will venture a little bit of a guess later on to see if I can pick up some of um the uh, influences of that uh, distillery but um a lot of people have tried and still nobody knows exactly where it was produced or by which company it was distilled so it is uh, bottled by the vintage uh, malt uh, whisky company Um it is a no age statement whiskey. Um bottled at a perfect 58% ABV and of course probably non-chill filtered and um no information on the colouring. Um it is nice copper colour so I presume there could be a hint uh, of um, some colouring added but of course I don't know but they don't give us that information costwise. Um you'll pay about for the euros for a bottle um outside of Belgium yeah in my online Belgium store I just had a look uh, last night and it was a uh, 47 euros, so a little bit of a premium here um of course outside of Belgium um less taxes maybe you get it much cheaper the one that I paid 30 euros for it was uh, available online store in Holland So onto the whiskey itself on the nose cheers it's it's totally not what i expected now i am not a big fan of the smoky ones um peated whiskies especially the heavily peated whiskies i've known to have some nice ones the ones that actually not so heavily peated so for this one for me the first thing that i get a little bit is a light smoke it is um maybe 5 or 6 or maybe 10 ppm could be a little bit higher last night when i tried it it felt a little bit higher for me maybe up to 15 ppm today um, with a little bit of oxidization there's definitely a little bit less of the smoke in it and i also get a little bit of a minty note um, that's something that i don't normally get um, a little bit of a, a green mouthwash but just faint hint of a green mouthwash, maybe a little bit of a silly one, but yeah, maybe a little bit of a vegetal type of nose coming out. So that um, there is still a little bit of a um, medicinal note, but it's very um, subtle. So there's a sweetness as well. I also get a little bit of a vanilla note coming out, but definitely a little bit of a herbal note. um something like a uh, uh, maybe um a little bit of uh, time or maybe a little bit of a basil note coming out so completely not what i expected i was expecting a little bit maybe a little too much bold flavors bold um smoke but uh, very nice for me at least though so it is fantastic on the nose i do like it so at the 58% abv i don't get a lot of the alcohol notes. a little bit of agitation of course when you start getting a little bit of a burning sensation in the nose a little bit of a hint of a sawdust coming out maybe um, my dad used to do a home, uh, woodwork and when you go into the garage you get a little dusty note um, i also pick it up on this one. So the the smoke itself if you do get to the smoke it's more like a, a bacon type of smoke a, a sweet bacon or bacon covered with a little maple syrup put it in the oven that tastes uh, the little hint of a smoke um, that's more palatable so not that hospital tcp type of um smoke I also get a little bit of a a gooseberry. A hint of a gooseberry. It takes me back to many many years of stealing gooseberries. That that's something you on your break up a fresh gooseberry. I also get that type of nose. So really nice. Absolutely nice. Um also get a little bit of a, of a chocolate note, but not every time, every now and again a little bit of a chocolate note. Absolutely fantastic. So um Quite a long list of, of um, notes. What do you get? that, you get all of these? that you get none of them? Let me know in a comment. So, on a taste, cheers. Really nice. Definitely, you get the smoke. So, quite big smoke. A little bit of that medicinal note is definitely coming out. With a little bit of that band-aid um, TCP type of taste as well. I get a little bit of a licorice note as well. Sweet licorice. So quite interesting. I don't think I've ever picked that up on a um, on a smoky whiskey. Um, the oak, definitely. On the first sip, there was a little bit of an oak. Let me just make sure. So the oak is definitely there, but it's um not very strong. I do get the alcohol now quite strong smell nice burn sensation on it. I think it's a good idea to add a little bit of water to this one but um let me just go through the motions and then maybe add a little bit of water. I uh, definitely um the, this is a, a smoky one. Um, a lot more smoke on it than on the nose so so i'm going to add a little bit of water um, it is quite a, a, a decent ram so i'm going to add about two teaspoons of water um, just to see what it um, does to it and if i need more water i will then add some so more or less two teaspoons of water so on the nose didn't do much for the nose in fact i think it is very similar um, to what it was without the water maybe a little bit more um, vanilla coming out but i think that's that there's nothing, nothing different on it so on a taste of water cheers very pleasant in fact um, i would drink it without water Um but if you if you can cannot handle the 58% ABV adding some malt will be fantastic to it. Um it lessens the smoke a little bit um it lessens the um hospital TCP um iodine type of um notes as well. A little bit sweeter for me and the outie still there. I I do like it. Let me just give it one more try and we talk about score. This is one of the whiskies um peated whiskies that I do like and I think this is something that I will definitely buy again especially at that price. Um it is a winner for me. Not overly complex. I I think this is something that you buy and you share with your friends if you are new to uh peated whisky share it with them um because it's not that punch in a face iodarn hospital tcp um and a lot of people that's not going to like it so nice entry level pitted whiskey for me it's go wise i am going to give it a 83 out of uh, 100 um definitely something that i would recommend try it buy it tell me what do you think about the fenleggen cause strength pitted one And um, maybe you have tried some of the other uh, expressions from Finlachen. Which one did you enjoy? Um, I think two or three more to go. So thank you very much for watching. Please remember to like and subscribe. We are almost uh, at 450, so just a couple of more to go. And quickly and hopefully soon we'll get to the 500, so we can start a little bit of a community tab. So thank you very much, and I see you next time. Cheers.